二三四九。俺是说那个印尼啊，是那个全世界产那个，就是这些调料品最大的一个国家。嗯。他那个国家就产那个调料，就特别好吃。对。Hello teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini cuaca bagus banget teman-teman. Jadinya aku hari ini mau bikin klepon terbuat dari bahan singkong. Dan jadinya siang ini akan aku bawa atau promoin di luar sana. Ikutin cara aku memasaknya yuk. Pertama kita bikin parutan kelapanya ya. Ini kelapa muda loh teman-teman, tua maksudnya ya. Ini kelapa muda ini teman-teman, kalau udah dikit ya susah buat diparut, beda sama kelapa udah tua itu loh. Ini kelapanya nggak semuanya aku kukus karena kebanyakan, jadi dibagi aja ya, paling 3 biji kelapa ini. Ini ya, air udah aku panasin, jadi kita kukus selama 15 menit ya. Sambil kita menunggu kelapa dikukus teman-teman, kita sisir gula merah dulu ya. Aku nggak gunain gula aren teman-teman. Ini gula tebu ini. Singkong parut aku mau peras sedikit teman-teman, takut di sini singkongnya agak pahit kan, jadi aku menghindarkan selera orang di sini lah gitu, biar diterima makanan kita sama orang di sini. Cuma sedikit aja ya. Kayak gini teman-teman. Lalu kita kasih garam ya. Ini opsional sih. Kasih 2 sendok setengah. Dan kita kasih vanili. Maaf ya pakai tangan. Sudah merata teman-teman, kita kasih tepung tapioka 10 sendok makan ya. Oke, udah selesai. Teksturnya itu nggak kering juga nggak basah ya. Aku mau bagi 2 karena aku mau kasih warna. Oke, udah tercampur rata, kita kasih ke warna kuning ya teman-teman ya. Kuning tua ya. Kita kasih dulu 5 tetes. Kalau kurang kita boleh tambah ya. Tapi orang sini kurang suka sih berwarna-warna makanannya. Aku biar menarik aja maka aku kasih warna dikit. Oke teman-teman, sudah tercampur rata yang warna kuningnya ya, tapi nggak kuning-kuning banget. Aku takut orang nggak mau makan. Sekarang yang warna hijau. Warna hijau pasti dari pandan, daun pandan. Atau pewarna hijau. Sama ya, diaduk sampai merata. Cukup teman-teman, seperti ini hijaunya. Kita bikin langsung adonannya ya. Dikit. Ini adonannya ya teman-teman, dia 8 gram sampai 10 gram satu bijinya ya. Sekarang yang kuning kita coba bikin lagi ya, biar berwarna juga di kualinya teman-teman. Kuali gimana namanya tuh, loyang.
Kita kukus satu-satu dulu ya teman-teman. Kelapanya juga udah matang. Aku kasih garam sedikit ya, biar gurih dia tuh. Kelapa itu kalau dikasih garam sama daun pandan pasti wangi. Oke, kita tunggu adonannya matang ya. Wah, cantik banget. Teman-teman, cantik banget. Tapi aku mau bagi-bagi dulu ininya ya, kelapanya. Selagi panas kita kasih dia kelapa. Kita aduk pakai kelapa. Cantik nggak teman-teman? Ini kalau udah dingin teman-teman, kelapanya nggak nempel lagi ke adonannya. Makanya hari kalau lagi panas-panas ya baru kita kasih dia kelapa. Jadi cantik deh. Oke. Kita lanjut mengukusnya ya. Pakai kaki. Nih, singkongnya 2 kilo ya teman-teman, segini dapatnya. Nanti kita tunggu dingin dulu, baru kita masukin ke boxnya ya. Aku mau ngasih dia 4 biji di dalam. Yuhu, aku udah keluar lagi teman-teman. Ayo, sekarang matahari gede tau nggak? Jadi enak nih jalan keluar. Nah, ini kelepon singkongku, segini banyak. Jadi nggak ada tempat lagi buat sampah. Nah, teman-teman, aku liatin dulu ya. Ini meja baru aku nih, 2 tingkat. Jadi agak berantakan di dalamnya. Tong sampah di sini, Poci di depan, aku di belakang. Oke Poci, cayo, Tintin, ayo kita berangkat teman-teman. Hari ini cuaca bagus banget, tapi ada anginnya juga. Agak berasa dingin juga ke badan tuh teman-teman. Walaupun matahari gede ya, tapi belum begitu sempurna hangatnya ke tubuh itu gitu. Jadi yaudahlah kita jalan yuk. Cintin, ni suai yo men yo ren Poci. Yo ah. Alah, women cayo bah. Semangat. Bismillah. Lariskanlah daganganku ya Allah. Selamat datang Potrek Santi di China. Bum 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 bum. Semakin banyak isi meja, isi potrek aku. Jadi makin kecil tempat di dalamnya sama kami duduk berdua teman-teman. Wah, aku punya panci baru. Nggak tahu taruh di mana ini dulu teman-teman. Ini juga udah baru datang. Taruh di sini gimana teman-teman? Lebih rapi kan? Aku beli kemarin lewat online. Jadi kalau di sini kan repot ya. Di sini kalau Poce lagi bikin video katanya ini menghambat kameranya, maka aku beli ini. Lumayan lah ya. Tengsha mai citan apa, Poce? Citan pukul.
Aku biasanya kalau Poce lagi nulis-nulis, teman-teman kan kertasnya sembarangan kita tempel-tempel kan, siap tuh dia terbang, nggak nempel di kaca atau di meja gitu. Kemarin aku beli alat kecil ini, nggak kelihatan ya. Nah, sekarang contohnya gini, tinggal pesan. Tening, gimana? Saya mau tanya ke pertanyaan, bisa lihat pintu ini? Saya bisa lihat berapa banyak barang. Saya harus lihat lagi? Bukan ada kamu ma? Ya, itulah ibaratnya ya. Hari ini masak kue dia goreng, ayam goreng. Ini gelaibong, gelaibong singgung. Gelaibong singgung 5元一份。炸鸡腿6元，炒河粉10元。哎呦，teman-teman, beli beli. Ingat ya teman-teman, Poci pergi beli telur. Ini kalau ada orang nanya nanti kue kelepon kita apa nama bahasa Chinanya? Yelong, Yelongcho. Yelong itu aku tahu itu serbuk kelapa. Yelong, cio itu bola bulat tau nggak? Tapi nyampe di lidah aku nggak bisa ngomong seperti orang di sini.你好，等他的消息太慢了。我刚看到。今天想吃什么？包浆。印度尼西亚名字龟壳粉。名我起的也长，半蓝包浆夜绒球。这个咱上不了吧？其他的有吗？有，要一份被拉的果粉。果粉啊，好嘞。你好，姐。 累走了，人家牛印儿。你累走啊？没事，如果炒来啊，都有东西的。龟壳粉名字印度尼西亚的。它就是叶绒球。它冰了，冰好了，冰了三个。它买三个了。这粉是那两个。两个啊？啊，它那两个。这是就这一个。5块钱。5块是这个。啊。它是那个木薯、红糖还有叶子。叶子。哦。 这不知道能吃掉吗？这自己做的。这告牌要不要啦？为啦。为啦。那手电不点啦的哈。好嘞。要什么阿姨？看一看。第一次来呀。是啊，第一次来。嗯。他们在湖边，我去等一看看，一听他们直播来的。今天很健康啊，姐。啊。叶子、红糖、木薯。啊，挺好，这个两个就行。嗯。 我拿了两份辣油，搁那石头那个，不是，就是我拿我这里拿石头。你给那两份吧，我都转了。啊，那这个就是熟辣了的，这意思。啊，你在那儿放两个，我带走。啊，不是，我这拿去，明天拿给他去，明天拿两个。啊，那干嘛妈妈呢？那个咱也摘几大钱啊？哎呀，老婆，我吃不动。你这酒吧。 俺是说那个，那个印尼啊，是那个全世界产那个，就是这些调料品最大的一个国家。嗯。他那个国家产那个调料，就特别好吃。对。嗯。全世界。每个国家没有一样给我们调料这么多，就我们印度尼西亚什么都有调料。都有哈。有是健康的，可以用药的调料。啊。当药啊，也行。啊，是不是还有了个鸡腿？ 嗯，就是有根据别的地方，你这条料是从你们的国家拿过来的，对，天江是我国家拿过来的，丑料我是挤掉了。啊，你看这个很少很少。什么东西？45，那个这个来5份。5份？啊，合份2份，5点钟的啊。嗯，我先歇一下吧。哎，早啊。啊？你看。 什么东西？旁边儿子。不，谁都不能偷，我不知道，旁边儿能不能往边上推一个？你要是不出来，这把都气死了，你现在哪知道你这？哎呦，天天这我这家他家怎么听出来？我说没呀，哎呀妈呀，这不能出来吗？出来我就得亲面通知了。这玩意儿小孩儿哈，都是阿姨了。我们本来就是为了就是宣传，都是为宣传。 对，准备就想到火了，这都是。这火的多了，就过两天它开碟了。嗯，谢谢姐啊。油钱是吧？慢慢走啊。这个现在我算一下啊，目前的话一共要留9份这个。贱呐！
电脑，你那眼睛瞪那么大。一个人啊？俩人，一个定四份，一个定五份。第四个叫叶绒球，有点绕嘴，我自己我有些时候对不上。来碰可以了吗？这么简单。五份儿，五份儿，河粉儿，粉儿两份儿啊。嗯。两份儿。微辣。不要辣啊！五点钟啊。还有我等会儿啊，四份儿，四份儿，四份儿球。Kalau pun aku lah tuan ini sembilan di borong orang. Cantan kan? Pacie, khusus cik cuka kan saya nak lah. Ni ni cian cilai cita ma tengsha ni yom meng lah. Benar enggak teman-teman? 二三四九。可以过来吧。你好。我已经丢三个叶绒球。三个叶绒，好。再给我放两个鸡腿吧。太大了，再来五个，五个，三、四、五个，哇，五个拿签儿。这边也定的啊，如果定啊，你写他的名字是谁谁里面啊？有一个我们的朋友啊，不叫他们的慢啊，他说如果人定了啊，你写他的名字的带在那边，不要你等一下梦了，他帮你想，知道吗？一定得感谢人家嘛。他少喝喝两份。存在吗？不是，那个。哦。刚刚写的多的那个。把那个勺子拿过，这个这个拿过来啊。好，这个记得就行啊。这个炒饭放两个不辣啊。OK， udah banyak yang tahu sama makanan aku teman-teman, makanya lebih ramai daripada biasa kan tempat kita. Tahun kemarin kita promo kebanyakan kan, walaupun sekarang kami promo tapi sambil jualan juga mencari rezeki sedikit. Biar semakin dikenal, aku pengen semakin dikenal makanan Indonesia di sini sama orang. Nanti masih ada rencana-rencana kami yang lain buat mempromokan makanan Indonesia di sini. Ini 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 semua pulai ya. Terima kasih. 那个刚刚有一个，就是他说给我发微信那个铁杆给我了27块钱一个啊，上个这个两个鸡腿，27，上个这个是5，能算明白吗？27吗？你说？那你在想什么东西？那我想啊，现在我看啊，我过来帮你啊，做八个这个鸡腿这么多，合肥没错。高分没有啊？有人订了，刚才吗？炒了两份。也炒了两份，还要订两个嘛？你好，格莱巴的名字，要几个？多少钱那个？5块钱一份。拿俩啊！这里面是红糖的，叫叶子。还有木薯。淡蓝包酱叶绒球啊，正好啊，我给你拿点什么东西，给你拿馅。里面夹的馅是什么？对，夹馅是红糖。啊，好。外边哎，咸甜馅。好，谢谢啊。OK。Udah bersih ya, kalau nggak dipisah-pisahin teman-teman, nanti aku kalau lagi bungkus ya susah mengopek satu-satu karena dia nempel banget tahu, makanya kayak gini. Rena, lai, canggih Indonesia mesti ya. Teman-teman kalian juga datang ke sini ya. Ini apa? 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 Ini
今天想吃什么？鸡腿和粉就吃过了，还有这个今天这个是就剩那些了。这个是那个叶龙球，里面是加了红糖的。哎，这个呗。好，高粉儿。高粉要不要？高粉儿。高粉儿要辣吗？少辣。好嘞。啊，你尝尝你这东西啥味儿？嗯，你尝尝吧。嗯。里面带馅儿啊。嗯，怎么样？好不好吃？和里边原来那个糕有点像，那个对，像糖那个事儿做那糕有糖，我也搞不记得哪个。你们原来做的那个。对，大象，可是需要发这个用木薯，像前天我做的都用啊面米。哦，这鸡腿儿。还有一样，6块钱一个。你明天就弄这个，这三样呗。好，对，你要吗？鸡腿。要几个？来一个。哎，发现你放松了，大家伙可能barangnya ditinggalin di sini. Ada yang pesan. Kalau makin ramai di sini dagang teman-teman, jadi kebetulan pasti kita juga ada lawan buat berdagang, tahu enggak? Bukan lawan lawan dalam kehidupan, bukan ya. Lawan di perdagangan itu dia punya makanan, aku punya makan, di sana punya makanan. Orang semakin banyak pilihan yang bisa dia lihat buat dimakan atau buat dijajanin gitu. Kemarin ramai di sini karena apa? Cuman aku sama yang di depan itu berdua yang dagang, maka rame, gak ada pilihan yang lain gitu. Sekarang udah banyak pilihan, jadi semakin banyak, semakin dikit orang yang belanja gitu. Itulah persaingannya. Menurut aku sih gitu, menurut teman-teman gimana? Kalian berdagang di Indonesia gimana teman-teman? Nanti kasih tahu aku ya. Mungkin kita terlalu senang tadi datang ke sini. Akan ramai orang, tahu-taunya Tuhan berkehendak lain ya teman-teman. Yang penting kita jangan berpatah semangat. Enggak bisa hari ini, besok juga masih ada waktu. Nio lama. Go ma. Go go. Go lah ma. Go 太多有点。有一点多啊。哎呦，我看辣椒口水出来了。多一点吃胡萝卜，你肯定健康。没有人这么试过，这叫鸡腿炒河粉，那骨头别嫩啊，然后我说了说了啊。Orang kalau marah teman-teman diajak makan sama dia itu lebih bagus tau enggak? Tapi kalau marah enggak mau makan dia itu merusak. Ini wah, itu dah. Cherry juice tang lah, ni mai chen tian ni so sa. Lah ho chen zai zhe me da. Zhen yang guo jie. Hmm. Shuang bu shuang? Ai you. Sai you. 这个骨头我要剁了它一下，我把骨头啃干净一会儿。ini adik aku mau makan katanya teman-teman. Hala, ini ba. Wah, 好爽。嗯。你知道吗？这边烧老好吃了。真的。真的，它没有。它这个皮你知道的，它潮湿。这皮好像都是炒起来跟肉一样吃的，哎呦老爽！哎，骨头不能浪费的，它那有肉。嗯，来什么？少了呢，刚才有人买两个就好。有人买啊？不是你吃啊？不是。嗯，我离开一下鸡腿没有啊？肯定你是。Benar kan teman-teman? Barusan aku ke kamar mandi ya. Eh, berkurang ayam goreng aku. Ya, cari dia. Hari ini kenapa ya?
Kok nggak ada orang ya? Maksudnya nggak rame teman-teman. Yang dagang banyak hari ini. Ini apa? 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 没试过，你尝尝。想吃什么？一样来一份啊。一样来一份，好。这河粉可以放辣椒，要不要辣？行，有点辣啊。外面有点冷，可能有点凉，但是味道应该还是很好的。怎么样？挺好的。它里面是夹了那个红糖心儿。对，挺甜的。咱俩来的时候太熟，那个时候浓完了。三合点的，肯定好吃。那个叶子是现扒的，乌苏现都是现剁。美国不是说它那个东西不是天天一样，天天换。5块钱一份吗？你好。大鸡腿啊。对，鸡腿。刚刚有一点凉了。啊，两个这个，然后呢？然后有什么别的呢？然后。这个河粉要不要？要不要？要不要？谁问的？如果你问我要了，没成。先不要吧。不要哈。10块钱。5块钱，十块钱。对。鸡腿。多少钱？6块一个。16哈。要几个？一个。都两个吧，给你还缺一个。韩俊，您不过来了？那过来吧，给您送人一个吧。一个多少钱呢？一共21。21，十块。对，21。啊，可以。Alhamdulillah juga ya, tadi sebanyak segerombak ayam goreng aku, sekarang tinggal dikit lagi teman-teman. Ya perlahan lah, sekarang udah mau sore loh, udah hampir jam 5-an sekarang. Si jam poche? Mak, 5点钟. Cili pula susu? Pula, kita sawa. Baru lihat pesanan orang. Sawa, karena aku cipa, itu yang dapat, aku hukum. Mintian puyo cia. Aku sengaja tadi ngasih dia banyak, tau enggak? Karena benci aku dari kemarin dia bilang dia diet, tapi malam dia makan tau nggak, dia cerita sama aku. Ya udah tadi aku kerjain ya teman-teman. Sedikit. Nah, apa? Ya, ada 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 apa? Ya,一个河粉，一个这个是吧？要不要辣？微辣，好，稍等啊。你好。叶蓉球。哇，好久不见。好久不见是吧？这比我顶，让我养了，哎呀妈，养了。你养了几天？啊？几天了养？我一个礼拜了。一个礼拜，现在还要养吗？先不了。嗯，不然我走。今天想吃什么？来。对，就生鸡腿跟河粉了，那个叶蓉球没有了，没卖了，你瞧这来，还有叶蓉球，来个腿儿呗，来呢，来什么东西啊？腿儿吗？就来个腿儿啊，俩腿儿。我就我手从印尼回来的，在印尼的时候冰了一次，冰了好几天，回来就好，回来没有事儿，别的不要了。这个河粉啊，河粉。哎，你这放，你要不要辣？小孩得。你那个放不放辣椒是吧？大少辣。这个呢？这个不辣。不辣的。这个有人订刚才。他没来吗？没来，我送给大美呢。给他，他着急好了。你好。你是靠你不学习？有。什么？加多留一份鸡腿。河粉儿有要辣吗？要辣。你好，想吃什么？哦，差的，等一下，这个他。等一下，那个什么玩意儿？我等一下，赶紧炒啊！我有点累了。然后我给人了。
还拌凉不好吃，你知道吗？差点，你过来吃，现成热乎的。怎么了？真扭到？对，挺有意思。俩一个点走啊！我行，他妈的大猪宝。走过去啊！哦，走回来。好，谢谢啊。你买的高油吗？啊？什么高油吗？多什么？那高啊，没有了。没有了，老爷。喝过了没？今天没做。啊。今天才用那个河粉儿，用河粉儿。河粉儿吗？好，河粉儿倒回去。来河粉儿啊！哎，行。好，这烧河粉儿去。哎，要不要拉河粉儿？啊？河粉儿要不要拉？要拉，要拉。要拉。来，大伯。谢谢 谢谢老爷。啊，teman-teman di sana ada orang mengut sampah, orang tua ya, kakek-kakek, pengen bikinin kue tiaw sedikit sama dia. Soal sekarang aku kan lagi puasa, berbagi dikit. Kau cie, tengah siang ni pang wot so sung ah, tepa wot.我不动去那边来快点Oke, satu porsi lagi. Cua. Aduh, pegel juga. Udah sore kayak gini baru ada orang teman-teman tadi ya. Nggak ada orang tahu nggak cuma satu, satu. Nah, barusan ya sampai sampai nggak kebagian tuh ayam gorengnya. Aduh, kadang-kadang ya kalau dagang itu kayak gitulah teman-teman. Susah ditebak. Rame orang tuh. Ya, ya.有还有河粉还有高粉儿，姐，十块钱一份儿，要来河粉吧，薏米炒河粉，就一份儿嘞，你给我弄一份儿，好，要不要辣？有辣吗？要辣，不要 ，OK。那正好是一份儿，炒完我们走了，没有了。kalau sayur tinggal dikit teman-teman, gampang buat ngakalin. Kalau kue tiaw kurang dikit, nggak bisa diakalin.你再晚一点，这一份没有了。他炒，你正好一起炒，他能炒出两份，要不一起炒不准。为什么？好了。好了，阿姨，钱。嗯、来，大伯。嗯，谢谢啊。不借拿钱，不借。嗯。这里还有大伯一个啊。这俩都不是啥的啊。谢谢姐。Lama pak, kita udah nyampe di rumah teman-teman. Gak jadi aku berbuka di sana. Aku, kamu nggak tahu tadi sedih atau nggak sedihnya ya. Pertama rame, rame pesan makanan aku kayak makanan aku yang dari singkong tadi ya. Hampir selesai tau nggak? Ayam goreng sama kue tiaw ya.Enggak berkutik gitu. Cuman 4 porsi kue tiaw ke jual. Itu orang enggak ada. Makan kue tiaw sama itu nih kamu, itu ayamnya mungkin udah bosan kali. Kalau ya. Kamu tahu enggak? Tahu enggak teman-teman? Hari ini banyak orang berdagang. Teman-teman kami yang biasa udah datang. Oh, itu. Sebagian udah pada datang. Jadinya semakin banyak menu-menu makanan cemil-cemilan daerah sini juga banyak keluar kan. Jadi semakin banyak saingan aku menurut aku. Iya, saingan banyak. Ada, jadi situ menurun teman-teman aku rasa orangnya. Kemarin ya, lumayan ramai 2 hari aku senang banget tau gak karena ramai orang di sana. Jadi hari ini alhamdulillah juga. Udah sore ini laku makanan aku loh kong. Kayak ayam goreng, kayak kue tiaw goreng itu udah sore loh teman-teman. Mungkin sore dari jam 5. Jam 5-an. Tapi aku enggak mungkin sore ke sana loh, Kuang. Makanya mereka jam 5 baru suruh kerja. Oke, apa aja itu aja? Sampai 15. Sampai 15. Sampai 15, 390.
90 ya? Berapa sih duit Indonesianya? 345 duit China. 759 kalau ikutin kurs ya teman-teman. Segitulah pendapatan kami ke hari ini. Tapi aku bersyukur teman-teman masih habis makanan. Aku pikir banyak sisa hari ini loh. Aku udah pasrah, Poci aja marah. Sampai dia pesan kue tiao, makan kue tiao. Biasanya dia diet kan. Hari ini makan kue tiao satu porsi. Aku tambah lebih banyak. Cita aku kasih ayam goreng. Pasti bisnis ada turun, ada naik. Iya. Jadi nih, kamu gak usah khawatir yang katanya ke hari ini penuh video ya. Kalau cewek ya. Kakak, saya suka kamu yang masakannya. Karena kamu masakannya enak, bersih rakinya, jadi mereka suka ya. Semua ikutin kamu gitu. Oh, pasti dong ya teman-teman, karena kita membawa. Ya, karena ngomong kayak gitu ya, pasti nggak bakal salah gitu. Orang malah tunggu-tunggu gitu, teman-teman. Oke, kamu hari ini gimana? Kusut banget aku lihat mukanya. Aduh, banyak kerja. Banyak kerja. Oke, ya teman-teman, kayak gitulah keadaan kami di hari ini di sini. Dan cukup sampai di sini video hari ini. Dan assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye. Semangat terus buat kita yang berdagang semuanya ya, walaupun di Indonesia ya, teman-teman. Teman-teman gimana hari ini? Soalan berapa? Komen ya. Anak lewat 1 juta nggak? Pasti, semangat ya.